Sa ti Santa Monica Parish Church kadagiti simbolo ti pamati. Saan laeng adigiti umili iti sarat, ngem ket di iti Sibubukel a probinsya. Iti panaglabas ti panawen, makuna na talged pay laeng daytoy ken nagtultuloy iti panangakomodar na kadagiti agserserbi ti Dios. Itangal daw, inatendaran digiti naruwaya Katoliko ng runa digiti church leaders ken local government officials iti panaggudo ti 3rd Centennial Celebration ti Santa Monica Parish Church ang narugyanan met iti September 29, 2024. Dito'y anaangay ti maysa a misa iti sangwana na mismo ti simbaan. Kalpasan ti misa, opisyal met ani ipresentar ti commemorative plaque nga agserbi a marka ken simbolo iti kinatalged ti Santa Monica Parish Church. So as I was coming over to Sarat, I was thinking how it must have been 300 years ago. Can you imagine someone from 300 years ago to make the journey to today and see all these things? But in everything, I think the best message that there is how the body of Christ has grown. Truly, this is something to be celebrated, that truly, 300 years ago till now, the body of Christ and the evangelization of the gospel of Jesus Christ has really grown by leaps and bounds by the presence of all of you that are here. Para kaliti umili, dakkelabanag iti okasyon, agserbi day ti malagip kadakwada at tinatib kira pamati ti Diyos ti salaknib kadagiti dumteng a panubok. Kasla kamal lang na bang aran deti nga napasamak iti deti nga parokya ken sapay la kumata agnaynayon deti nga parokya nga madaydayo iti deti nga lugar Sarat. Kada kayo pa da nga na sengged nga agserserbi ken ni Apo may kayo umasidig iti laeng simbaan ken anyaman nga reliyon kasi iti relisyonan nga iso ti pakaisalakanan no diket ti panagserbi ken ni Apo. Ken amuta yung nga bigbigen nga iso na laeng ti manubot ken mangisalakan kada tayo sir. Kaspaset iti okasyon, na inugaran pa iti Museo Parroquial de Santa Monica. Makita iti museum digiti religious relics ken dumapay a century-old relics. Babaen kadagitoy, maibingay kaditi bumisita iti nabaknang a pakasaritaan ti simbaan, pamati ken kultura. Kabayatan na impadanon met ni President Bongbong Marcos Jr. ti mensahe na, kuna nga agbalin ko mga inspirasyon iti tumunggal may sa ti kinasayaat ni Saint Monica. Ti Santa Monica Parish Church tinaipatakder iti tawen 1724. Dimalan daytoyen iti na dumaduma adidigra, karaman iti gingined anang dayeg iti probinsya iti tawen 1983. Nadadael iti sumagmamanopaset ti simbaan, niminunot met laing anasimpa bayat iti panaglabas ti panawen. Mark Magdirila, Balitang Solid North.